Tam sim no ces kuv coj peb thov Vajtswv yom, peb thov Vajtswv ces peb yuav mus rau Vajtswv txoj lus, peb mus li kab thaj tsam 20 tawm nas this rau 30 nas this. Nej koom siab nrog kuv thiab peb thov Vajtswv na yom. Haleluyas, me nyuam tus Tswv, ua koj tsaug lub sij hawm no me nyuam tus kheej muab koj txoj lus coj los pub koj cov tub cov ntxhais tuaj rau koj tuam tsev, yog koj tuaj saum lub Zoom ntawm no. Tus Tswv, ua koj tsaug thov koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv nyob me nyuam lub siab txhua hais tuaj kom yog koj li, yam tsis yog koj li muab tawm me qhov ncauj los koj muab hlawv kom ciaj hluas, xav pub nkag tus twg lub hau, ua koj tsaug. Yog li thaum pib txog thaum xaus cia koj chim tiv thaiv tom ntej tom qab puag ncig ob sab kom noj qab nyob zoo, yuav tiav los thaum tau koob tau npwg rau ntawm koj. Cia koj txoj koob hmoov rau kom sawv noj qab nyob zoo, ntsej lub mus tshiab rau ntawm koj, cia koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv teeb ci rau txoj hau kev pom kev, ua raws li koj nyiam, raws li koj pom zoo, raws li koj lub siab xav xwb. Tus Tswv, ua koj tsaug, yog li thiaj txhua yam no thiaj muab thov cia rau Tswv Yexus koj lub npe, Amen. Ok, hnub no kuv coj peb los kawm txog Vajtswv txoj lus yom. Coj peb los kawm txog Vajtswv txoj lus, taub hau lus hais li no, los yog Amelikas tias topics na. Tus Tswv hais tias, nqa los rau kuv koj txoj kev tsaug muag na, kom peb nqa mus rau nws peb txoj kev tsaug muag uas peb txhawj peb ntshai peb poob siab, es nqa mus cob rau tus Tswv no yom. Coj mus cob rau tus Tswv, nws yuav nrog peb, nws yuav pab peb, nws yuav txhawb peb, nws yuav tuaj peb tog no na yom. Koj kuv nej thiab peb ib yam nkaus na. Es peb txoj kev uas, koj txoj kev uas koj tsaug muag, koj cia li muab nqa hlo cob rau tus Tswv na. Tus Tswv, koj tus coj qhov no, koj tus pab kuv, koj tus cawm kuv, muab tso rau koj, es koj tus txhawb kuv lub zog. Es txhob muab khi rau yus tus kheej, txhob muab tso yus lub siab, txhob muab tso rau yus lub hlwb hau. Ces peb mus saib Vajtswv txoj lus seb puas muaj hais li cas thiab. Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawv Nkauj tshooj 29 nqe 11 nws hais li no: Tus Tswv muab lub zog loj zog nchav rau nws haiv neeg thiab foom koob hmoov rau lawv kom lawv muaj kev thaj yeeb. Muab koj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv ntawm koj tso plhuav rau tus Tswv, tus Tswv muab lub zog loj zog nchav, nws yuav foom koob hmoov rau koj kom koj muaj txoj kev thaj yeeb, txhais tau tias kom koj yeej txhua yam kev uas tawm tsam koj ntawd ntag no. Amen. Vim nws tsis tso koj tseg, nws xaiv koj lawm, nws yuav pab koj mus txog hnub uas koj los nrog nws nyob. Kuv koj nej peb zoo ib yam na. Amen. Zaum no peb mus saib nyob rau Teev Npe tshooj 6 nqe 24 txog 26 na. Nws hais li no: Thov tus Tswv foom koob hmoov thiab tsom kwm nej. Txhais tias thov tus Tswv foom koob hmoov thiab tsom kwm koj, tsom kwm kuv, tsom kwm nej, tsom kwm peb tag nrho sawv daws na. Es peb nco ntsoov thov nws kom nws tsom kwm peb na. Thov tus Tswv lub ntsej muag ci ntsa iab rau nej thiab hlub nej. Peb tsum thov peb tus Vajtswv uas nws muaj lub ntsej muag ci ntsa iab no, txoj kev cawm dim no, nim no koj hlub koj hlub kuv hlub nej hlub peb na. Es txhob tsaug muag rau txoj kev sim siab hauv lub ntiaj teb no. Es tuav rawv txoj kev ntseeg thov tus Tswv nws yuav pab. Nws yuav pab koj pab kuv pab nej pab peb sawv daws. Txhob qaug zog na. Thov tus Tswv tsa qhov muag saib nej thiab pub rau nej kom muaj txoj kev thaj yeeb. Yus nyuaj nyuaj siab yus tsis pom qab xav qhov twg li lawm, yus nyuaj siab tsaus ntuj nti, tab sis yus thov Vajtswv kom Vajtswv tsa qhov muag tuaj saib yus. Nws pub txoj kev thaj yeeb rau yus, pub txoj kev muaj yeej rau yus, pub txoj kev noj qab nyob zoo rau yus. Txhob hnov qab tsis thov Vajtswv na. Yuav tsum nco ntsoov thov Vajtswv os. Peb cov ntseeg, tiam no yog tiam yuav kawg mas muaj teeb meem ntau yam ntau tsav, tej kwv tij tua kwv tij, nus muag tua nus muag, viv ncaus tua viv ncaus na. Tub tawm tsam txiv, txiv tawm tsam tub na. Ntxhais vauv tawm tsam niam tais yawm txiv na. Ceev faj, peb twb pom lawm ne. Hli liab li ntshav nyuam qhuav dhau los ob peb hnub no ne. Hnub qub poob saum ntuj los peb twb pom cab sab niab los lawm ne. Dej txias ua ntshav peb twb pom lawm ne. Av qeeg txhua txhia qhov peb twb pom tas lawm ne. Kev sib ntaus sib tua pug ncig lub teb chaws koj thiab kuv peb nyob peb twb pom tas ne, tsis hais tim Asia tim sab Amelikas no lawm, sab Middle East, sab Europe na tib yam nkaus. Cov tsiaj ya saum nruab ntug tuag los rau lub ntiaj teb no peb twb pom lawm ne. Cov vaj ntse thaum ub nqos Yaunas ntawd tawm hauv qab tiv txwv los tuag, qab hiav txwv los tuag saum qhuav muaj lawm ne. Npaj cov kwv tij, cov nkauj cov muam, npaj txoj kev ntseeg kom ruaj na. Peb los saib Vajtswv txoj lus dua ntxiv. Nyob rau ntawv Nkauj tshooj 13 nqe 5 nws hais li no: Kuv tso siab rau koj txoj kev hlub uas ruaj khov kho. Kuv zoo siab heev rau qhov uas koj yuav cawm kom kuv dim. Peb yuav tsum zoo siab rau tus Tswv txoj kev hlub ruaj khov kho nyob ntawm peb no kom nws cawm kom peb dim na. Txhob qaug zog rau txoj kev sim siab, txoj kev tab kaum yus, tab sis cia siab rau tus Tswv nws yuav pab yus na. Tsis hais koj hais kuv hais nej hais peb sawv daws zoo ib yam nkaus. Cia peb mus saib nyob rau 1 Thexalaunikes tshooj 5 nqe 15 mus txog 22 na. Ua zoo saib kom tsis txhob muaj ib tug twg ua phem pauj phem, tiam sis ib tug yuav tsum nrhiav kev ua zoo rau ib tug thiab ua zoo rau sawv daws tag mus li. Peb yog cov ntseeg peb yuav tsum nrhiav txoj kev los sib pab los sib txhawb xwb, peb txhob nrhiav txoj kev phem uas koj tawm tsam kuv, kuv tawm tsam koj, koj rhuav kuv, kuv rhuav koj. Tab sis peb nrhiav txoj kev kom ib tug ua zoo rau ib tug, ib tug hlub ib tug, ib tug pab ib tug mus kom tag mus ib txhis xwb. Tsis hais koj yuav nyob teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Suav, teb chaws Amelikas, teb chaws Australia, teb chaws Canada, teb chaws Fab Kis, teb chaws Guyana, teb chaws Suriname, nws tsis muaj teeb meem na. Peb nrhiav txoj kev sib hlub xwb. Nej paub lawm los? Txawm yog koj nyob teb chaws twg los koj yog Hmoob, kuv nyob teb chaws twg los kuv yog Hmoob, peb yuav tsum sib hlub peb na. Peb txhob muab luag tej neeg kev cai coj los ua peb txoj kev cai no, peb ntseeg nws no, nej ntseeg nej teev dab, peb tsis teev dab, nej yog cuaj txig mas peb yog xya txim, tus no tsib txig mas tsis sib hlub, peb tseg qhov no na. Qhov tseeb tiag, peb tib tug Vajtswv xwb na. Txawm lawb dab thiab tsis lawb dab los peb tib tug Vajtswv xwb na. Tiam sis cov coj qub kev cai uas luag coj kev cai tshiab uas teev ua dab ua qhua no mas kuv tias coj kev cai tshiab mas los pem Suav es Suav muab tsim txom es Suav muab Suav niag dab no rau Hmoob es Hmoob thiaj li txom nyem los txog hnub no xwb na. Nej twb tsis paub qhov tseeb ne. Yog nej xav paub qhov tseeb nej saib Suav, Suav puas caum nej khawb ntxa mas. Suav caum khawb ntxa los txog ntua Thaib teb lawm. Khawb nej cov Hmoob cov ntxa tiag. Puas yog Suav noj cov nqaij mas Suav muab lub kaus loos coj los rhaub nej cov nqaij, ua nqaij lwj lwj ces muab nqaij pov tseg ces pom cov pob txha kauv ntaub nqa lawm ne. Nej puas tu siab? Nej puas yog Hmoob lawm? Hnub no kuv qhia mas qhia hnyav na, vim tias peb cov Hmoob mas tsis sib hlub na. Kwv tij ua kwv tij na, nej xav tias nej muab txoj kev ntseeg no coj los cais nej tau no los? Txoj kev ntseeg no ua rau haj yam puas tsuaj xwb. Peb tib tug Vajtswv xwb, tsis qhov dab twg peb tsum xyuas qhov tseeb ua qhov yog, qhov tseeb qhov yog nyob txoj lus, txoj lus ntawd tsis muaj leej twg rhuav tau na. Txawm yog cov Ixayees los yeej rhuav tsis tau, txawm haiv neeg twg los yeej rhuav tsis tau na. Vajtswv txoj lus yog Vajtswv txoj lus na. Hmoob hu phau Vaj Lug Kub Hmoob hu tias phau ntawv faj lem no na, kom nej paub na. Nej twb tsis paub lub keeb lub puam ne, es muab txoj kev npau taws, txoj kev chim, txoj kev ib tug, no, koj mas ua li kuv ua xwb na, koj tsis ua kuv mas kuv ua rau txim rau koj, peb txhob ua li no na cov kwv tij. Li 16, yuav tsum niaj hnub zoo siab na, koj thiab kuv peb tsum niaj hnub zoo siab na, peb yog tib tug Vajtswv xwb na. Yog vim li cas peb tsis zoo siab na? Koj los tib phau Vaj Lug Kub, kuv tib phau Vaj Lug Kub, koj tib phau nkauj, kuv tib phau nkauj. Tib tug Vajtswv, tib tug Ntsuj Plig Dawb Huv, tib txoj kev cai raus dej xwb ne, ua cas ho tsis sib hlub na? Xav zoo zoo na. Yuav tsum thov Vajtswv tsis tseg tsis tu, vim yog qhov tsis sib hlub ntawd tawm yog qhov uas koj kuv nej thiab peb sawv daws tsis thov Vajtswv kawg siab kawg ntsws, thov Vajtswv kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv, thov Vajtswv txhob tu ncua ne. Peb tau thov zoo mob lawm mas ploj lawm. Nej pom los? Qhov no ntag qhov ua rau Hmoob txoj kev txom nyem tawm tuaj. Koj thuam kuv, kuv thuam koj ces tsis sib hlub li na. Ua dab tsi li no? Kuv qhia Vajtswv txoj lus saum no, kuv hais ntshav rau saum no na. Muaj ib co sau tuaj tias xib hwb, leej twg nrog koj sib cav os? Tab sis Vajtswv tus Ntsuj Plig tshuav kuv lub siab hais lawm. Cov nyuag Hmoob no ntag, cov lus tsis txim txiaj no ntag. Vajtswv txoj lus twb tsis hnav thwm lawm, twb tsis mloog lawm thiab ne. Muab Vajtswv txoj lus coj mus txia ua lwm yam na. Peb rov qab los rau Vajtswv txoj lus na. Txawm yuav zoo li cas los xij, yuav tsum ua Vajtswv tsaug, rau qhov no yog nws tus dej siab rau nej cov uas nyob rau hauv Yexus Khetos na. Es peb ua siab ntev, txawm yog leej twg yuav ua cas rau peb los kav liam. Qhov peb ua siab ntev no yog qhov uas peb ua tau hum Vajtswv tus dej siab nyob rau Tswv Yexus Khetos lub npe, vim qhov Tswv Yexus Khetos twb raug neeg tsim txom los lawm thiab ne. Nej pom los? Es peb ua siab ntev na mog cov kwv tij cov nkauj cov muam uas Yexus hlub. Nws hais ntxiv hais tias, tsis txhob txwv Vaj Ntsujplig, tsis txhob txwv Vaj Ntsujplig tus dawb huv. Txawm yog peb raug tsim txom, raug txom nyem, raug lwm tus los khaub loob yus los yog los mus nim no muab yus rhuav tshem, txwv yus li ub li no los kav liam, tab sis yus tsum tsis txhob tso Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv tseg na. Lawv txwv los yus tsis txwv li. Qhov no yog qhov yus yuav tau ua na. Tsis txhob thuam tej lus uas cov xib fwb cev Vajtswv lus qhia. Lo lus no ib yam li kuv hais hauv no na, tag kis tso mas yuav muaj ib co sau ntawv tuaj cem ntag. Nej pom peb cov Hmoob los? Koj hais mas tsis yog koj mas nthe, Yexus mas Yexus maj mam hais xwb, nej cas koj hais nthe lawm? Nej tsis tau pom Tswv Yexus nthe na. Yog koj tsis tau pom koj yuav pom na. Ze ze los. Tab sis Tswv Yexus nthe mas tsis li kuv hais no na, kuv mas kuv mob siab nej kuv hais xwb os. Tswv Yexus nthe ces nthe kib suab ces koj poob kiag ntuj taws na. Puas nkag siab? Yuav tsum muab txhua yam los sim seb yam twg zoo, txhawb yam ntawd cia, khaws yam ntawd cia. Peb txhua tus los mloog txoj lus qhov twg zoo, tus poj niam txiv neej tus laus tus hluas hais los peb mloog twj ywm, qhov twg zoo yus khaws qhov ntawd cia xwb. Koj tsis muaj xiv pes tawm tsam muab Vajtswv txoj lus mus tawm tsam ib tug neeg twg. No. Koj qhia tau, qhia qhov zoo tau, tab sis koj coj mus tawm tsam neeg ua plaub ua ntug tsis yog na. Yuav tsum zam kom dhau txhua yam kev phem. Yog li ntawd peb cov ntseeg rau hauv dej rau ntsuj plig rau hluav taws hais lus txawv txawv lub neej hloov hlub kwv tij zej zog ib yam li yus hlub yus lub cev, hlub yus tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv tawm plaws mus tes hauj lwm. Peb zam kom dhau na, txhob ntxub lawv os. Qhia lawv na, qhia li kuv qhia no xwb, tab sis txhob ntxub na. Peb mus saib Yakaunpaus tshooj 4 nqe 5 mus txog 8 na. Nej xav tias qhov uas Vajtswv txoj lus hais tias tus ntsuj plig uas Vajtswv muab tso rau hauv peb, khib peb kawg li, khib peb kawg li los? Nws khib peb kawg li, txawm tsis muaj qab hau no los? Qhov uas tus ntsuj plig nyob hauv yus es nws khib yus, nws xav kom yus ua ncaj ncees ntawd es txawm tsis muaj qab hau rau yus li los? Puas yog nej xav li ntawd? Muaj qab hau lawm. Nej puas tau paub lo lus tias law, Meskas cov lus tias law, lo lus law no tsis yog Meskas lus lawm, yog Greece cov lus lawm. Lo lus tias law no yog tus tswv uas khib koj khib kuv khib nej khib peb kawg no na. Tus tswv uas khib no na, law no na. Nej pom los? Nqe 6, tiam sis txoj kev hlub uas Vajtswv pub rau nej haj yam loj, haj yam loj hlob, loj hlob ntau dua, rau qhov Vajtswv txoj lus hais tias Vajtswv twb tawm tsam tus uas khav theeb, tiam sis nws pub txoj kev hlub rau tus neeg uas txo hwj chim. Peb txhob xav tias Vajtswv tsis tawm tsam cov phem no na. Vajtswv tawm tsam cov phem kawg nkaus li na. Ib hnub koj kuv nej peb yuav pom cov ntawd los sawv ntawm Vajtswv lub xub ntiag. Peb yuav pom lawv raug txim na. Nco ntsoov, cov tawm tsam Vajtswv ces tus ntsuj plig tawm tsam Vajtswv ces yuav mag na. Tsis ntev os. Yog li ntawd nej cia li mloog Vajtswv lus. Peb yeej paub tej no lawm mas peb tsum mloog tus Tswv tej lus no na. Es nej cia li tawm tsam dab ntxwg nyoog. Peb tawm tsam dab ntxwg nyoog, dab ntxwg nyoog nyob qhov twg? Dab ntxwg nyoog nyob hauv koj, hauv kuv, hauv nej, hauv peb lub siab ntag na. Nej tseem xav tias dab ntxwg nyoog nyob qhov twg no? Tawm tsam ces yus kav tsij thov Vajtswv pab kom yus kov yeej txhob muaj kev phem xav rau yus lub siab xwb tiag. Nej pom los? Nws thiaj yuav khiav tawm ntawm nej mus. Yog peb tsis tawm tsam txoj kev phem nyob hauv peb lub siab es muab pov tseg ces nws tus dab ntxwg nyoog yeej tsis khiav, yeej tsis tso peb tseg li na. Nej pom los? Kuv yog xib Vaj Pov kuv thiaj qhia qhov no rau nej os. Lwm tus mas lawv tias dab ntxwg nyoog tsis nyob peb siab, nws nyob nws puag saum ntuj, nyob puag ntuj tawg, tsis yog na. Dab ntxwg nyoog nyob hauv koj lub siab ntag na. Koj tsis tseg koj mag ntag hos. Nej cia li los nyob ze rau ntawm tus Tswv, es Vajtswv thiaj yuav los nyob ze rau ntawm nej thiab. Cov neeg txhaum, nej cia li ntxuav nej tej tes kom huv. Cov neeg uas ua ob lub siab, nej cia li ntxuav nej lub siab kom dawb huv ne. Peb yog cov neeg txhaum ntawd ntag. Peb mas, Vajtswv, thov Vajtswv zoo kiag mas, o, ploj lawm lauj. Tsis hais nyob qhov twg lauj, tsis pom li lawm. Teeb meem tuaj mas mam tshwm thiab no, tom tshawj los ib yam nkaus li no na. Txhua txhua lub tshawj zoo li ntawd os. Nej pom los? Peb yuav tsum thov Vajtswv tsis txhob nkees kom peb yeej txhua lub sij hawm mas, cas nej tsis ua li no? Tus dab ntxwg nyoog no nej tsis tawm tsam tiag tiag nws tsis khiav li na. Cov hu tuaj sab nraud tias xib Vaj Pov koj thov Vajtswv rau kuv mas dab, o, tawm tsam kuv li no li no lauj, kuv thov Vajtswv rau tias thov Vajtswv yeej lawm no mas, Vajtswv pab koj yeej lawm mas tuaj na, tuaj tshawj na. Koj nyob tim ko los kav tsij mus koj lub tshawj os. Kuv tsis tau tias koj tsum tuaj lub Zoom no xwb os, koj kav tsij mus koj lub tshawj es mus kom xwb thov Vajtswv pab koj thiab. Zoo lawm mas tsis quav ntsej qhov twg li lauj. Ob peb lub rov qab hu tuaj mas tias, xib kuv nyob tom teb no, kuv nyob tom teb no. Ua li cas? Niag dab ntxwg nyoog rov qab tawm tsam kuv, thov Vajtswv pab kuv tias koj tsis mus tim tshawj los? Kuv tsis mus rau qhov tias kuv zoo ces kuv tuaj tom teb no xwb os ne. Nej pom los? Dab nyob hauv koj lub siab na. Koj xav kom zoo tab sis koj twb tsis ua ne. Peb mus rau me ntawv Loos tshooj, nyob hauv Loos tshooj 15 nqe 13 na. Thov Vajtswv tus uas nej cia siab rau, pub kom nej puv npo txoj kev zoo siab thiab txoj kev ywj pheej, vim nej ntseeg nws, kom nej txoj kev cia siab thiaj yuav loj zuj zus tuaj ntxiv. Los ntawm ntsuj vaj ntsuj plig tus dawb huv lub hwj chim. Nej pom los? Txoj lus qhia meej meej lawm a. Peb tsum cia siab rau peb tus Tswv na, kom puv npo txoj kev zoo siab na. Peb cia siab rau nws, peb txoj kev zoo siab puv npo na, ces peb txoj kev cia siab no loj zuj zus tuaj ntawm tus Tswv na. Tus Tswv li cas? Ntawm Vaj Ntsuj Plig ntag na, tus dawb huv lub hwj chim ntag na. Yog peb yeej li no ces peb yeej xwb. Nyob rau me ntawv Loos tshooj 5, me ntawv Loos tshooj 8 nqe 5 mus txog 16 na. Cov uas ua lub neej raws li nqaij tawv coj ntawd yeej xav ntsoov rau tej kev uas sab nqaij tawv ntshaw. Puas yog mas? Koj ua neeg nyob koj xav txog koj lub siab nyiam xwb ces koj neeg nyiam qhov twg koj nyiam qhov ntawd thiab xwb tiag, nqaij tawv ntshaw qhov twg koj ntshaw qhov ntawd thiab. Tiam sis cov uas ua lub neej raws li Vajtswv tus Ntsuj Plig coj ntawd yeej xav ntsoov raws li tej uas Vajtswv tus Ntsuj Plig lub siab ntshaw ne. Yog koj cia Vajtswv tus Ntsuj Plig coj koj ua raws li Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia ces koj ua raws li qhov Vajtswv xav kom koj ua ntag no. Koj tsis tau ua qhov koj ntshaw lawm na. Koj tau ua qhov Vajtswv tus Ntsuj Plig ntshaw kom koj ua, qhov ntawd txoj sia ntawd neeg ib txhis lawm. Tus uas cia siab rau nqaij tawv ua tus tswj nws, thaum kawg nws yuav raug kev ploj kev tuag. Tiam sis tus uas cia siab rau Vaj Ntsuj Plig ua tus tswj nws, thaum kawg nws yuav tau txoj sia ntev dhawv, tau txoj sia thiab tau tej kev thaj yeeb. Nej pom los? Peb cia peb lub siab coj peb ces qhov peb tau ces kev tuag. Tuag ces tas xwb. Tus ntsuj plig mus dab teb ces tas xwb. Yog peb cia Vajtswv tus ntsuj plig coj peb ces peb txoj sia no tu los peb tus ntsuj plig tau nrog Vajtswv nyob, peb muaj kev thaj yeeb, puas yog? Amen. Cov neeg uas cia siab rau nqaij tawv ua tus tswj lawv, cov ntawd yeej ua yeeb ncuab rau Vajtswv, rau qhov lawv tsis ua raws li Vajtswv txoj kev cai qhia qhov tseeb tiag. Rau qhov cov uas cia siab rau nqaij tawv ces nws twb tsis ua li Vajtswv txoj lus qhia ne, ces nws ua rau qhov nws tsis ua rau Vajtswv txoj lus qhia qhov tseeb ho nws ua li qhov nws pom tseeb xwb ne. Lawv yeej coj tsis tau raws li Vajtswv txoj kev cai ntawd, rau qhov qhov nws tsis kam ua mas nws tseem ntshaw kev phem kev qias, nws thiaj coj tsis tau raws li Vajtswv qhia no, raws li txoj lus hais no, nej pom los? Cov uas ua raws li sab nqaij tawv, cov ntawd yeej ua tsis tau hauj lwm haum Vajtswv siab. Cov ua raws li nws lub siab xav xwb ces nws ua tsis haum Vajtswv siab li na. Muab nyiaj thiab muab Vajtswv tso ntawd ces nws thov nkaus pob nyiaj lawm xwb, nws tsis quav ntsej Vajtswv li os. Nej pom los? Yog Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv nej lub siab tiag, nej yeej ua tsis tau, nej yeej yuav tsis ua nej lub neej raws li sab nqaij tawv qhia rau nej, tiam sis nej yeej yuav ua raws li Vaj Ntsuj Plig qhia rau nej. Yog tias Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv koj, hauv kuv, hauv nej, hauv peb lub siab tiag, peb yeej tsis ua peb lub neej zoo li peb lub siab qhia peb, tab sis peb ua lub neej zoo li Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia peb no no. Nej pom los? Tus uas tsis muaj Yexus Khetos tus Ntsuj Plig, tus ntawd yeej tsis yog Yexus Khetos tug ne. Qhia meej npaum li no los as. Yog koj, yog kuv, yog nej, yog peb tsis muaj Tswv Yexus tus Ntsuj Plig nyob hauv peb lub siab ces peb tsis yog Tswv Yexus tug li no. Ces peb yog twg twg tug, dab ntxwg nyoog los mas. Peb yuav tsum muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig, tus Ntsuj Plig ntawd yog Tswv Yexus tus nyob Kalatias tshooj 4 nqe 6 ne. Kuv muab kuv tus tub tus Ntsuj Plig rau nej lub siab nej thiaj hu kuv Apas ntxhais tias txiv no ne. Yog peb muaj tus Ntsuj Plig nyob koj thiab kuv peb lub siab ces peb yog Tswv Yexus tug lawm. Peb txoj sia no tu los peb nrog Vajtswv nyob xwb. Nej pom los? Twb yog li no kuv thiaj sawv los ua xib hwb tau 17 xyoo qhia lo no nkaus peb xwb los peb cov Hmoob twb tsis nkag siab na. Nej pom los? Tiam sis yog Yexus Khetos, tiam sis yog Yexus Khetos nyob rau hauv nej lawm, txawm yog nej lub cev uas txawj tuag vim txoj kev txhaum los nej tus ntsuj plig yuav tsis tuag, vim Vajtswv suav hais tias nej yog neeg ncaj ncees lawm ne. Yog tias peb muaj Tswv Yexus Khetos tus Ntsuj Plig nyob hauv koj, hauv kuv, hauv nej, hauv peb lub siab lawm ces peb lub cev uas txawj ploj txawj tuag txawj lwj no yuav ploj yuav tuag mus na, tab sis peb tus ntsuj plig yuav tsis tuag na, nej pom los? Vim rau qhov tias peb ntseeg Yexus Khetos tus Ntsuj Plig nyob hauv peb ces Vajtswv suav tias peb ncaj ncees lawm no lauj, vim peb tsis ua li neeg ntiaj teb ua ne. Nej pom los? Yog Vajtswv tus Ntsuj Plig uas tsa Yexus sawv qhov tuag rov qab los nyob rau hauv nej lawm, ces tus uas tsa Yexus Khetos sawv qhov tuag rov qab los ntawd yuav pub rau nej lub cev uas txawj tuag kom rov qab muaj sia uas yog los ntawm nws tus Ntsuj Plig uas twb nyob rau hauv nej lawm ne. Vim tias yog Vajtswv tus Ntsuj Plig dawb huv los nyob hauv koj hauv kuv hauv peb lub siab na, peb lub cev txawj tuag los tuag tiam sis txhaum muaj peev xwm tsa kom peb sawv rov qab los li no na, vim tus Ntsuj Plig ntawd nyob hauv peb no na. Tus uas tsa Yexus sawv qhov tuag ntawd rov qab los ntawd, tus ntawd nyob hauv koj thiab kuv peb lawm ces peb yuav tsum ciaj no na, nej pom los? Twb yog li no thiaj kom sawv daws ua kev cai raus tus Ntsuj Plig thiab hluav taws. Yog tsis yog li no ces kuv twb tsis ua xib hwb lawm thiab tiag. Es kuv muaj qab hau dab tsi ua xib hwb na? Kuv ua no kuv xav kom cawm kuv cov Hmoob kom dim mus Vajtswv teb chaws ho. Qhov no qhov kuv qhov target, kuv qhov purpose ho. Kuv qhov goal yog qhov no ho. Kuv tsis yog ua nyiaj na, kuv qhia rau nej na. Kuv khwv tau li cas kuv noj kuv li ntawd. Cov ntseeg hlub kuv lawv pab kuv li cas kuv zoo siab noj li ntawd xwb na. Kuv tsis demand tias kuv tau npaum ub npaum no kuv mam ua na, vim kuv hlub kuv haiv neeg nyob hauv ntiaj teb no na. Yog li ntawd cov kwv tij, peb ib teg num ib teg hauj lwm uas yuav tsum tau ua, peb muaj ib teg hauj lwm yuav tsum tau ua, tiam sis tsis yog yuav ua raws li sab nqaij saib tawv, sab nqaij sab tawv xav kom peb ua. Tes hauj lwm uas koj thiab kuv peb muaj no mas tsis yog yuav ua raws li uas peb sab nqaij tawv peb ua na. Nws yuav ua qhia Vajtswv txoj lus. Tej zaum Vajtswv muab koj hloov ces koj cia li muaj txoj kev hlub lauj, ces koj cia li hlub neeg. Muaj koj twb tsis txawj ua noj los Vajtswv muab koj hloov ces koj cia li txawj ua noj lauj. Vajtswv, koj twb tsis paub muab Vajtswv txoj lus los Vajtswv muab koj hloov ces koj cia li txawj muab Vajtswv txoj lus lauj. Tej zaum koj twb tsis txawj hu nkauj, Vajtswv muab koj hloov ces koj cia li txawj hu nkauj lawm no na. Cov no yog Vajtswv tus ntsuj plig yuav muab rau koj, rau kuv, rau nej, rau peb lawm. Ces cov num ntawm no tsis zoo li cov peb, kuv keej lawm, kuv keej ntaub keej ntawv lawm, kuv mus ua ntej num tau nyiaj ntau lawm, tsis yog cov no na. Yog nej ua nej lub neej raws li sab nqaij tawv, nej yeej yuav tuag, tiam sis yog nej ua nej lub neej raws li Vaj Ntsuj Plig, nej yeej yuav tau tes hauj lwm ntawd ntawm sab nqaij tawv kom tuag mus. Nej tua tes hauj lwm ntawm sab nqaij tawv kom tuag mus, thiab nej yuav ciaj sia ne. Yog peb ua raws li nqaij tawv ua ces peb yuav tuag na, tsis muaj ciaj na. Tab sis peb ua raws li Vajtswv tus Ntsuj Plig ces peb twb muab sab nqaij nqaij tawv no tua tuag ces peb yuav tau txoj sia na, nej paub los? Peb twb tsis ua li cov neeg txhaum ua ne, peb twb tsis ua li cov neeg phem ua ne, peb twb tsis ua li cov neeg uas muaj kev thuam tus ub tus no, peb twb tsis muaj ne. Nej pom qhov no los? Ces peb yuav ciaj, peb tsis tuag na. Cov uas cia siab, cov uas cia Vajtswv tus Ntsuj Plig ua tus coj, cov ntawd yog Vajtswv cov me nyuam. Yog peb cia Vajtswv tus Ntsuj Plig coj koj coj kuv coj nej coj peb ces peb thiaj yog Vajtswv cov me nyuam. Ho cov uas tsis tau Ntsuj Plig ces txawm xib hwb los tsis yog Vajtswv me nyuam na. Tsis Vajtswv me nyuam, yog leej twg me nyuam? Dab ntxwg nyoog me nyuam ntag ho. Nej pom los? Rau qhov tus Ntsuj Plig uas Vajtswv muab rau nej ntawd tsis yog tus uas muab nej ua qhev kom nej txhawj thiab nej ntshai, tiam sis yog tus uas coj nej los ua Vajtswv li me nyuam thiab los ntawm nws lub hwj chim. Nws muaj cuab kav hu Vajtswv hais tias, Apas, txhais tias txiv ne. Rau qhov tus Ntsuj Plig no coj koj coj kuv coj nej coj peb mus ces nws tsis yog coj peb mus ua qhev na, coj peb mus tsim txom na, tab coj peb mus kom peb mus ntsib tus Tswv ces peb muaj peev xwm tias peb yog Vajtswv me nyuam ces peb hu tau Vajtswv tias txiv no na. Yog peb tsis muaj tus Ntsuj Plig no ces peb hu tsis tau, peb tsis yog nws me nyuam ne, peb cas hu nws ua txiv no mas. Nej pom los? Vajtswv tus Ntsuj Plig nrog rau peb tus ntsuj plig ua tim khawv hais tias peb yog Vajtswv cov me nyuam tiag. Thaum ntawd tus Ntsuj Plig nyob hauv peb lub siab uas thaum peb niam xeeb peb hauv plab ntawd thiab Vajtswv tus Ntsuj Plig uas nws muab los rau hauv peb no koom hais tias peb yeej yog Vajtswv cov me nyuam tiag no. Rau qhov Vajtswv txoj lus tias dej thiab ntshav thiab ntsuj plig ua tim khawv es peb thiaj dim tau no lauj. Koj tsis yug ntawm dej, koj tsis rau ntawm dej, koj tsis rau Tswv Yexus cov ntshav, rau cov ntshav tus Ntsuj Plig ntag los mas. Koj tsis rau ntawm hluav taws, koj puas yuav dim lawm? Zoo li no na. Es thiaj tias thaum kawg ces dej thiab ntshav thiab ntsuj plig ua tim khawv no na, es peb thiaj dim tau no na. Tsis yog tias raug dej xwb dim no lauj. Nej tsum to taub na. Ntawv Nkauj tshooj 46, nqe 1 txog 3 na. Vajtswv yog peb lub chaw cawm siav thiab yog peb tus dag zog. Nws yeej npaj txhij uas yuav pab peb thaum peb muaj teeb meem. Koj tsum muab Vajtswv ua koj txoj kev cawm siav thiab koj tus dag tus zog na, txhob qaug zog rau tib neeg dag yus na. Nws yeej pab peb na. Thaum peb muaj teeb meem los peb thov nws, nws yeej pab peb tiag tiag li na, tsis yog lam hais li os. Txawm lub ntiaj teb no yuav ua zog koog, thiab tej roob hav tej roob yuav nphau tag rau hauv nruab tiv txwv, thiab txawm yog tej dej hiav txwv ntas ua suab nrov nqeeg nkaws, ua rau tej roob qeeg ua zog koog los peb yeej tsis ntshai dab tsi li. Nej pom los? Yog peb muaj peb tus Vajtswv no lawm ces txawm yuav ua ntuj ua av qeeg nkaws li thaum uas av qeeg tim nej teb chaws Nplog, teb chaws Suav, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Australia toj pob pob los mus, qeeg nkaws los nej tsis ntshai na. Vim li cas tsis ntshai? Yog qhov ntawd raug yus tuag yus nrog Vajtswv nyob xwb na. Yus tsis tau mus dab teb na, nej paub los? Qhov no qhov yus tsis ntshai. Nco ntsoov na, koom siab kuv thov Vajtswv xaus. Me tug Tswv, koj tsaug lub sij hawm ntawm no muab koj txoj lus coj los pub rau koj cov tub cov ntxhais uas koj hlub nyob rau koj lub Zoom ntawm no. Me tug Tswv, yam zoo cia mus kom lawv nkag siab lawv lub qhov ncauj txoj qhia koj txoj lus lub qhov muag pom qhov tseeb pob ntseg mloog qhov meej, kom lawv txav ze zuj zus rau koj lub ntuj ceeb tsheej no tau txoj sia ntxeev ib txhis nyob koj lub ntuj ceeb tsheej ua koj tsaug los ua lawv tug. Yam uas tsis zoo tawm me lub qhov ncauj los tseg koj seem muab hlawv cia hluav txhob pub nkag tus hlwb hau ua koj tsaug. Txhua yam cia Tswv Yexus Kheej leej tau koob meej. Amen. Ok, leej twg muaj lus nug qhov twg hauv cov Vaj Lug Kub peb kawm ntawm no, kuv qhia rau nej no. Yog nej nkag siab lawm ces ua Vajtswv tsaug xwb. Yog nej tus twg tsis tau nkag siab ces tawm los nug kuv na. Nyob nqi twg nqi twg tawm los nug kuv na. Peb muaj 36 leej nrog rau kuv tam sim no. Ok, yog nej twb to taub tas lawm ces ua Vajtswv tsaug. Ces peb mus lwm kauj ruam. Puas hnov kuv? Hnov mas. Ua tsaug rau Vajtswv txoj lus, kuv mus tab laj kuv los tsis tag, kuv twb hnov tsis tag, tag kis kuv mam mloog lub tuaj kuv teb tsis lawm. Ua tsaug rau Vajtswv txoj lus, tsis tus foom koob hmoov rau niam xib hwb neb. Ua li os. Tam sim no sij hawm Meskas no peb muab hloov ua ib xuab moos ua ntej na, es yog nej ces tsuas tuaj ntxov zog yom. Thiaj li no. Kuv los nug nyob rau ntawm Loos tshooj 8 nqe 11 no zoo li tas koj twb nyeem ib lwm dhau thiab. Kuv tsis paub Nplog xwb, tsis tshua to taub zoo thiab. Nws tias ถ้าพระวิญญาณของพระองค์ทรง ผู้ทรงบันดาลให้พระเยซูคริสต์เจ้าทรงขึ้นพระชนม์นั้น nws hais txog uas kev sawv rov qab los no yog Vajtswv tus ntuj plig tsa Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qab los no nws. Yog Vajtswv tus ntsuj plig tsa Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qab los. Hos lus Hmoob nws tias, yog Vajtswv tus ntsuj plig uas tsa Yexus Khetos sawv qhov tuag rov qab los nyob rau hauv nej lawm, ces tus uas tsa Yexus Khetos sawv hauv qhov tuag rov qab los ntawd yuav pub rau nej muaj lub cev uas txawj tuag kom rov muaj sia, uas yog los ntawm nws tus ntsuj plig, los ntawm tus ntsuj plig uas twb nyob rau hauv nej lawm no na. Yog tias yus tsis muaj tus ntsuj plig ntawd nyob hauv yus ces yus tuag yus sawv tsis tau no na. Tab sis tus ntsuj plig ntawd yog tus uas tsa Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qab los no na. Ces nyob hauv yus ces yus tuag los yus sawv tau rov qab los tib yam nkaus, nws yuav tsa yus sawv tib yam nkaus no na. Amen. Ib qho ntxiv nyob rau nqe 12 nws hais tias, ด้วยเหตุนั้นพี่น้องทั้งหลายของเฮา พวกเฮาได้เป็นหนี้ nws tias yog li ntawd cov kwv tij, peb txhua tus tshuav Tswv Yexus nqi na. Nws nyob rau nqe 12. Hauv Hmoob nws tias, yog li ntawd cov kwv tij, peb muaj ib teg hauj lwm no na, txhais tas nqi mas yog tes hauj lwm ntag. Ib teg hauj lwm uas yuav tsum tau ua na, txhais tas peb tshuav Yexus nqi mas tes hauj lwm no peb tsum tau ua no na. Tiam sis tsis yog yuav ua raws li sab nqaij tawv xav kom peb ua, xav kom peb ua na. Nws tsis yog li sab nqaij tawv kom peb ua no, yog sab twg? Ntsuj plig na. Nyob zoo xib hwb. Nyob zoo. Kuv thov noog ib nqe Vajtswv txoj lus ko. Ib yam li tej thaum es yus muaj kev thov Vajtswv tej muaj qhov nqe nws hais tias lub khob es peb ntxuav sab nraud xwb tsis ntxuav sab hauv no na. Kuv tsis tau qhia kiag no hauv no sav, koj nyob sab nraud los hais puas yog? Tsis nyob sab nraud xwb, qhov ko ib yam Vajtswv qhia rau kuv na. Qhov hais tias li ko mas yog puag tom nws hais li no, cov Falixais mas lawv ntxuav khob lawv tsis ntxuav sab hauv, lawv ntxuav sab nraud txhais tau hais tias lawv tsis ntseeg Vajtswv tus ntsuj plig yuav pab tau thiab tsis qhia qhov tseeb. Lawv qhia qhov niag cuav xwb, tsis qhia qhov tseeb. Txawm lawv twb tus ntiv tes los twb tsis cev mus txhawb txoj lus tseeb li no na. Amees. Thaum ko ces ib yam kuv mus txog hauv lub nroog ces kuv thov Vajtswv tias yog Vajtswv koj ua hauj lwm no ces kuv li mus qhia, ho yog koj tsis ua hauj lwm ces kuv tsis qhia no ces nws muaj lub suab hais kuv tias lub khob ntxuav sab nraud xwb tsis ntxuav sab hauv, nws hais li ko na. Lub khob ntxuav sab nraud tsis ntxuav sab hauv ces txhais tau tias cov Ixayees thaum cov Vajtswv haiv neeg thaum ub mas cov Falixais Xadukais mas lawv muab Vaj Lug Kub coj los sau tej daim luaj ib ob nti no rau lwm tau hauv pliaj tej tes tej tau ib ce thoob tag nyob pem kev tshuam thov Vajtswv mas tau ua co cuag no na. Tab sis mas lawv twb tsis niam cev tes pab Vajtswv tes hauj lwm na. Lub neej siab phem tsis pov tseg na. Qhov qias neeg na twb tsis pov tseg na, nyob lub khob qhov qias sab hauv twb tsis ntxuav tab sis nws muab sab nraud plhws kom du lug nej pom tias o zoo kawg nkaus, lawv hnav tej tsho tseeb tsho kab lwm zoo zoo mas tsho ntev mas mus ua li ntawd kom luag qhuas xwb no na. Ua Vajtswv tsaug. Xib hwb, kuv thov koj kuv ntxiv ob los thiab. Qhov lus no mas cov niam tsev thaum kuv los txais Yexus kuv pom thiab. Qhov kuv pom no mas nws qhov nqe Vaj Lug Kub no mas tiam thaum ub ntawd mas nws sau ib daim ntawv luaj ob nti tiv rau hauv pliaj mus tshaj hmo zoo rau tej kev sib tshuam na. Tab sis Tswv Yexus lub ntsiab lus no thaum Tswv Yexus pub kuv pom mas nws yog sab ntsuj plig na, nws sab ntsuj plig mas nws hais tam sim no mas hais peb kiag no, hais rau cov xib hwb uas nws pheej tshaj Vajtswv txoj moo zoo thiab muab Vajtswv txoj lus raws txoj cai na, txoj cai yog txoj kev os. Es qhov no nws thaum uas kuv los txais Tswv Yexus kuv kuj pom qhov no thiab niam tsev. Qhov no kuv muab txhawb zog yog tias peb yuav mus ua Vajtswv hauj lwm los yog peb pheej ua li txoj cai hauv ntiaj teb no xwb, ces peb nyob kiag rau nqe Vaj Lug Kub ntawd thiab peb yog cov ntawd kiag ntag na. Qhov no nej nug ces kuv kuj ho muab qhia thiab. Ua Vajtswv tsaug na. Peb mus kom peb sib nkaus thiab. Ok, ces yog tej kaj siab tas lawm ces peb mus rau lwm kauj ruam na yom. Ok, leej twg ho muaj mob muaj nkeeg xav kom kuv thov Vajtswv, puag ta peb twb muaj thov lawm tab sis mas xav kom kuv thov Vajtswv ces nej tam tag nrho kuv thov rau nej na. Kuv muaj ib qho tsis yog, tau dloo na es has txug tas hnub ntsuj plig tsa Yexus sawv li caag na, tas nws yuav tsa peb sawv li ntawd na, es Yexus lub cev tuaj sawv es peb lub cev thaum lawv puas tau sawv hab lub cev kuj tuag. Yeej sawv, yeej sawv. Sawv ces mam phij plho no na, mas sawv ces thaum sawv los lawm ces mam phij plho txais lub cev uas ci ntsa iab no, nej tsum saib zoo hauv na. Ces peb lub cev kws tab quas ntsug kws lam qab tas no sawv hab. Lub cev no sawv tab sis mas thaum phij plho lawm ces lub no yog poob nws tej ris tsho rau hauv av ces yuav rov qab lwj mus ua av no. Xib hwb, 1 Thexalaunikes tshooj 6 na, nqe 6, nqe 6, tshooj 5 nqe 15 txog 20. No, 1 Thexalaunikes, I know, tshooj 5, right? Tshooj 5 txog 12 los 21 na? Tshooj 5 nqe 15 mus txog 22. Yog tias nqe 6 na. Nqe 6 qhov 1 Thexalaunikes na, right? Nqe 6 koj nyeem sob, nqe 6 li cas? Yog li ntawd peb tsis txhob tsaug zog li lwm tus, peb yuav tsum tsis txhob tsaug zog thiab ceev faj zov tos. No tes yog yus yuav tsum tsis txhob tu nyuaj thov Vajtswv los. Yuav tsum thov Vajtswv, yuav tsum nyeem Vajtswv txoj lus, yuav tsum thov Vajtswv, hu nkauj qhuas Vajtswv, thov Vajtswv txhua lub sij hawm, tsis txhob cia li kav liam lag quas tas li puas chawj no na. Ces yog peb ua li ntawd ces nws tsis vawj rau yus no na. Yuav tsum thov Vajtswv tiag tiag pab yus no, pab yus tsev, yus thiab yus tsev neeg, nrog rau cov ntseeg thoob plaws lub ntiaj teb no tib si thiab no na. Ces peb tsum thov Vajtswv pab no na, es txhob ua tus neeg tsaug zog no na. Thaum nws tsaug zog mas tus neeg tub nkeeg nws tsis xav dab tsi ne puas yog? Ces qhov no mas yog qhov kws yus cia li tsis thov Vajtswv li lawm. Tsis txawj thov Vajtswv los tsis thov cia li pw lawm xwb, ua tus tub nkeeg puas yog? Ces thaj yog hu tas tus tsaug zog puas yog? Tsaug zog ces tus uas tso Vajtswv tseg, tsis quav ntsej Vajtswv tes hauj lwm li mog. Es xwb es nqe 8 na, nqe 8 tas, tsis yog tas cia li pw pw tsis thov Vajtswv na, tsis yog ntawd. Nws yog kws tsis nyob rau Vajtswv siab na, nws tsis lub sab npuab, tsis npuab Vajtswv lawm. Tsis muaj Vajtswv no mas. Ces muab Vajtswv tso tseg no mas yog. Tso Vajtswv tseg. Piv xam tias xyoo tshiab ces vas xaum tias kom mus tshawj no los piv txwv xwb os. Piv txwv xwb na. Mus tshawj vas xaum no los hnav tis tsho ces mus tim tshav pob lawm no na, nej pom no los. Muaj phov dim ces, hnub no twb yog hnub peb pe hawm Vajtswv tiam sis muaj phov dim ces hnav tis tsho mus phov dim lawm no na. Tus neeg tsaug zog zoo li ntawd na. Xwb tab sis mas, xwb tam sim nuav na, yog tas hnub Xanpataus na, hnub Xanpataus es peb yeej nyob ua Xanpataus tag es peb mam li mus lwm qhov los ok los tsis ok? Yog nyob Xanpataus peb mus, peb nyob Xanpataus tag peb mus lwm qhov los peb thov Vajtswv yog mus tau ces peb cia mus xwb tsis muaj teeb meem. Peb twb ua tiav lawm ne, peb twb tiav ces peb mus peb twb tsis tias tso plhuav tseg, peb mus txhawb lawv zog los tej no ho mus thov Vajtswv pab lwm tus ces peb kuj ua tau thiab. Xwb ntawm nqe 9 los na has tas Vajtswv tsis rau txim rau cov kws Vajtswv xaiv cia lawm, ok, but peb tseem nyob rau lub nplaj teb nuav na es peb yuav ua li cas es peb thiaj li for sure tas Vajtswv tsis rau txim rau cov uas Vajtswv tau xaiv lawm, tiam sis yog yus rov qab rau txim rau yus ces yus raug poob thiab no na. Nej pom los? Vajtswv tsis txiav txim rau cov Vajtswv xaiv cia lawm na, tab sis Vajtswv tsis tau tias kuv tsis txiav txim rau koj lawm tab sis koj kav tsij mus ua neeg phem ces kuv tseem yuav koj no, tsis yog li ntawd na. Nco ntsoov tias Vajtswv tsis rau txim rau yus vim qhov tias Vajtswv twb zam yus lub txim tag txhua yam lawm, Vajtswv twb xaiv yus lawm, tab sis yuav tsum nyob rau ntawm Vajtswv no na. Ces yog tus uas tau ntsuj plig tias yog tus Vajtswv xaiv los? Tau tsaus ntsuj plig rau hluav taws ces Vajtswv twb xaiv ne, lawv twb muaj lub neej hloov ne. Ho yog nws tias, o, kuv tsaus ntsuj plig rau hluav taws tab sis mas hais lus txawv txawv tab sis mas nws lub neej tsis hloov no ces nws lam dag xwb os. Nej paub los? Tsam no kuv qhia kiag qhov, qhov zoo thiab tsis zoo rau nej sawv daws na. Ces yog twb tau txhua yam no tab sis mas yog rov qab mus ua kws nplaj teb tseem ces muaj cov hauv lus txuas ces tsis zoo puas yog? Plam. Rau qhov cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej nyob tom ntuj ceeb tsheej nws ua txhaum nws twb raug Vajtswv muab pov rau ntiaj teb no tib yam, pov rau ntuj tawg tib yam ne. Nej puas tau nyeem rau Vajtswv txoj lus tias kom peb ntshai tus uas tua tau peb txoj sia thiab muab peb pov rau ntuj tawg, peb txhob ntshai tus uas tua tau peb txoj sia xwb no na. Rau qhov peb tus Vajtswv yog tus dawb huv, yog koj mus nyob ntuj ceeb, yog tus neeg twg mus nyob ntuj ceeb tsheej lawm, nws twb qualify mus nyob ntuj ceeb tsheej tab sis mas nws tsis ua raws txoj kev ces ntuj ceeb tsheej nws tseem ua nws lub siab nyiam ces Vajtswv tseem muab nws pov tom ntuj ceeb tsheej los pov rau ntuj tawg tib yam nkaus hos. Yog li no mas peb txoj kev mus ntuj ceeb tsheej mas thiaj tsis yooj yim li no na. Nej pom los? Txhob tias Vajtswv xaiv yus lawm es yus tau tau zoo nyob es yus ua phem ua cas Vajtswv, o, Vajtswv xaiv kuv ces Vajtswv pab kuv, nws tsis yog li ntawd na. Vajtswv xaiv koj mas koj tsum nyob rau Vajtswv kis mus tas tiam koj tas koj lub neej txoj sia mas koj thiaj tau mus Vajtswv teb chaws na. Yog Vajtswv xaiv yus, yus tseem muab, o, Vajtswv xaiv kuv, Vajtswv tsis tso kuv tseg ces kuv ua cas los tau, tsis yog na. Xwb tias qhov kws yus nyob rau huv tus Tswv ces yog li cas li cas mas? Nyob tus Tswv ces yuav tsum ua tswj tus kheej kom nyob ruaj nyob khov rau tus Tswv, yuav tsum muaj txoj kev ntseeg, yuav tsum muaj txoj kev ua nws tes dej tes num, yuav tsum ua seb Vajtswv muab koj hloov mus seem twg ces koj tsum ua seem ntawd na. Piv xwv tias koj, Vajtswv muab koj hloov los mus ua tus hu nkauj na, piv xwv li ntawd na, ces koj hu nkauj koj kawm nkauj tas zog, hu qhuas Vajtswv tas zog, koj tes hauj lwm yog tes hu nkauj na. Mas txhob xav tias hu nkauj xwb ntiab tsis tau dab os, koj hu nkauj xwb dab tawm tib yam nkaus na, yog Vajtswv xaiv koj ua na. Ces peb tsum paub qhov no, peb tus Vajtswv ua tau txhua yam na. Yog li ntawd tej Vajtswv thaum yav tas los yus yog ib tug neeg cuab cuab khaum tab sis Vajtswv muab yus hloov ces yus cia ib tug neeg zoo zoo, Vajtswv cia pub yus lub siab paub lawv lwm tus txoj kev txom nyem, paub lwm tus, yus cia li paub, yus yeej nkag rau lawv lub siab na. Lawv xav li cas yus paub tag na. Ces yus cia tu siab nrog lawv ces yus cia muaj kev pab lawv txog lawv txoj kev txom nyem. Ces thaum koj muaj li no los qhov no yog koj tes hauj lwm koj tau ua no na. Txhob tias ub qhov no kuv tsis nyiam, kuv nyiam kom thov ntuj xwb, thov Vajtswv xwb thiab ntau xwb, kuv tsis nyiam qhov no. Yus hais tsis tau, rau qhov Vajtswv muab rau yus mas qhov ntawd hum tshaj rau yus no na. Amen. Qhov ko tsis yog Vajtswv muab rau yus los yus tau thov na. Vajtswv muab rau yus ces yuav tsum tau thov Vajtswv pab kom yus tes hauj lwm ntawd nthuav dav tom ntej li ntag os. Txhob tias Vajtswv muab rau yus, yus tias Vajtswv muab rau kuv ces kuv tsis thov Vajtswv li, kuv yeej tau, txhob ua ntawd thiab os. Vajtswv muab rau yus lawm tab sis yuav tsum continually prayer, thov Vajtswv thiab surrender thiab thov Vajtswv pab yus lub txoj hau kev tas li mas yus thiaj li ruaj khov thiab no na. Rau qhov nej puas tau nyeem Vajtswv txoj lus tias thov Vajtswv tsis txhob nkees, tej kev tawm tsam dhau koj thiaj nyob ruaj nrees no na. Qhov no hais rau cov ntseeg, cov Vajtswv xaiv xwb na. Ces txoj hauj lwm kws yus ua no, yog tias yus ua tau successfully, ua tau tiav thiab yog qhov Vajtswv muab rau yus, qhov kws yus ua tsis tau, tab tsis tiav ces qhov no tsis yog qhov nws muab rau yus puas yog? Qhov yus ua ib chim yus cia hloov siab ces Vajtswv muab rau yus tab sis yus tsis yuav ne. Yus tawm Vajtswv lawv cov hais tias xib hwb, es cas Vajtswv tus ntsuj plig twb tawm ntawm kuv tso kuv tseg. Kuv tias no, Vajtswv tus ntsuj plig tsis tso koj tseg, tab koj tso ntsuj plig tseg lawm. Puas yog mas koj twb tsis ua li ntsuj plig qhia koj ne, koj mus koj ib yam ne. Ne, peb tsis paub tias peb tias ntsuj plig tso peb tab sis mas nws tsis yog na, peb tso ntsuj plig tseg na, nej paub los? Nws twb muab yus rau rau hauv nws na, tus ntsuj plig twb nyob hauv yus lub siab na, tab sis mas yus tsis ua li uas ntsuj plig hais, ho yus pheej ua li yus hais xwb ne. Puas nkag siab? Ntawv Nkauj tshooj 19 nqe 5 puas yog? Yeah, 29, Ntawv Nkauj tshooj 29 nqe 11. 13 nqe 5. Hais tshooj 19 nqe 5 los yog 29? 29, 13 nqe 5. Ua ntej ces 29 nqe 11 ces los rau 13 nqe 5. Ces mam li los rau 64, 46 nqe 1 2 3 os. 29 nqe 11 puas yog qhov pib na? Yog kawg. Ces npaj no ces yog 13 nqe 5. 13 nqe 5 os. 13 nqe 5 yog qhov thib ob los? Ces mus rau qhov thib peb ces yog 46 nqe 1 2 3 os. Mas kuv txhawb nej sawv daws lub zog, ntseeg kuv nyob nrog nej, kuv nyob nrog nej no na, zoo siab qhov nej Vajtswv hlawv hloov nej tag tus, nej twb tau yam zoo kawg nkaus li lawm, kuv zoo siab tshaj plaws na. Qhov kuv zoo siab mas yog li no, txawm yog peb coob peb tsawg li cas los xij, peb twb mus tau ntau ceeb tsheej ib yam na. Ces qhov no yog qhov kuv ua Vajtswv tsaug. Es nej puav leej muaj tej cuab yeej Vajtswv pub rau nej lawm, kuv ntseeg tias Vajtswv yeej tsis muab nej pov tseg li, rau qhov yog nej keep ua qhov ntawd ces Vajtswv yeej txhawb nej lub zog na. Ok. Xib hwb, qhov kws nqe 21 na, peb yuav tsum ua tuab zoo saib txhua yam, hu tuab si saib yam twg zoo, ces peb khaws yam ntawd ces yog yam kws zoo ntawd yog yam kws tus Tswv hais nyob hauv txoj lus puas yog? Nyiam nyob txoj lus thiab nco ntsoov tias thaum koj tab tom thov Vajtswv na, tab tom thej xab ntam los yeej muaj ib tug niam tsev los txiv tsev tsa hlo tes tias, ua xib hwb kuv thov hais li no, ces koj tsum cia nws hais na. Koj tsum cia nws hais seb, nws hais tag seb qhov tseem ceeb yog qhov twg, qhov tsis tseem ceeb yog qhov twg. Yog muaj qhov tseem ceeb ces koj khaws qhov ntawd cia, yog qhov tsis tseem ceeb ces koj muab pov tseg xwb na. Rau qhov lub sij hawm ntawd koj tsis paub tias tsam yog Vajtswv tus ntsuj plig kom nws hais thiab no na. Vajtswv tus ntsuj plig hais mas nws tsis ua kom yus txhawj yus ntshai os. Vajtswv tus ntsuj plig hais mas ua kom yus muaj kev kaj siab thiab zoo siab xwb na. Ho yog cov ua rau yus txhawj txhawj yus ntshai ntshai uas ntsej muag dub tas ntawd ces dab ntxwg nyoog xwb. Ceev faj cia thov Vajtswv ntiab tam sim ntawd na. Txhob tos ntev li na.